silent. I must sing, for His joy has come. Oh, you turn my mourning into dancing again. You lifted my sorrows. I can't stay silent. I must sing, for His joy has come. Where there was only hurt, you gave your healing hand. Where there was only pain, you brought comfort like a friend. I feel the sweetness of your love piercing my darkness. I feel the bright and morning sun as it rushes in its joyful gladness. You turn my mourning into dancing again. You lifted my sorrows. I can't stay silent. I must sing, for His joy has come. Where there was only hurt, you gave your healing hand. Where there was only pain, you brought comfort like a friend. I feel the sweetness of your love piercing my darkness. I feel the bright and morning sun as it rushes in His joyful gladness. You turn my mourning into dancing again. You lifted my sorrows. I can't stay silent. I must sing, for His joy has come. Your anger lasts for a moment in time, but your favor is here and will be with me for all my lifetime. You turn my mourning into dancing again. You lifted my sorrows. I can't stay silent. I must sing, for His joy has come. Oh, you turn my mourning into dancing again. You lifted my sorrows. I can't stay silent. I must sing, for His joy has come. Hallelujah, hallelujah. Pamanuia lava Yesu ilo loto le neiva yaso au sa ili atu se fa ma lo simolita to ekalesia ai tuina le atu lo loto le salamo le selauma le tolu pai mai lo wanga ngai e fa manu atu ya Yehova o mea uma i tolu ya tiau e fa manu atu lona swafa pa ia lo wanga ngai e fa manu atu ya Yehova o mea uma au fo ine ngalo se me tasiona me alofa ale fai upula e tolu e o le lima sa fa manuia I lava Yesu lo lotoa vai mai o le e fa mangaloina o wa mi o le anga umalava o le fa maloloina o mai ato uma o le fa ola ina mai lo vola ai le tunga mau o le fa paleina oe ile alofa male alofa muti vale o le e fa mali ai lo manao I mea lelei o le fa fowina lo taule le a e pe o le a etu a fai te tali tonu ua fai Yesu le mena ia o me te taulanga bateri ia Yesu amen o a uma mea o I tato a vatu le vi inglia Yesu a vatu malo loto fa fetai a vatu malo loto fa pe o ai ia ua e manatu mai ai pe ana ele ai o Yesu o fe e matote ai amen ai tali tonu ai alanga mai amene lau taulanga hallelujah. Se ma faia mea uma tonu laupule o ile I uma sili
chaya o tātou te whaamanatu ai le manu mālo Iesu o tātou wola. Tātou te savavali le aso le vai aso ma le aso. Tātou te whaasanga tau o lo tau fo I me leanga ia whaasanga ia tātou. But this morning, tātou te whaafitaia le alofo le tua. Amen. Tātou wola, tātou manu mālo, tātou te savavali ma le tua. Whamelitala le saia le ala whaitau mua atu. Meo le tua na te abatu le fia. Ie whaano noa I siona. Fo ina atu ia ila tau le matango fie su e aile lefu lefu. O le ole oli su ia I le whaano noa. O le ofu e whai pai aivi inga su ia I le lotu wha vai vai. E ngoa ila tau o la au o le amio tono. O le whaato anga Iova e whai mona vi inga. Praise the Lord. O saunin le chaya o tapua I le tua. E le o mamau. O le tua whamai o ana nafi o le soyo o le whaavavau. Mai le vavau o le whaavavau whamai e tu mau lava oe. Lo wanganga whaamanu atu ya Iova. Amen. Salamo lima sfurmatasi. Le atu ai e whaia se loto mama moa. Ma ia e whaafowina se loto mau I te tonu ia te au ai whaia le atua. Aua e te la fo ina au iau luma. Aua fo ia e te avese ina loua nganga pa ia te. Whamai fo I leo ta vita leali ia e whaamatala mai o ulau ngutu. Ona tau watu lea e lo ngutu lovi inga. Awawa e le fia I se taulanga I whai le povi o le maa boet. Ana e finga ngalo ia I po ua watu lava. Ua e le fia se taulanga mu. O taulanga I le atua, o le loto mo momo lea. Le atua e te le ino sia le loto mo momo ma le nuti mo moia. Ia e wha mawina mai siona lo finga ngalo. Ia e atu ia e pao Yerusalema. Le le tai ao. Amen. Le mea lo mana mai ele tua o tātou loto. Whai mai ele ino sia ele tua le loto e nuti mo moia. Tātou te le tau atu le tua ma tau atu tātou e a. We only come before God with our heart, a broken heart before Him. Tātou te tu atu tātou loto I lumo le tua ma tātou whai atu. Lo loto lea. Lo loto lea mo oe lo wanganga. Whamanu ia te oe. O mea umai te sonu ia te au whamanu. Yes, whamanu lo suafa wa elelei oe. Hallelujah. Claim the victory in our worship this morning. Me manu malo Yesu tsula yai. Si ye o tatou lima. Mo fo atu o tatou loto whawhitai. Le loto ua tumu le fifia I lo na lofa. Elelei oe, whaababau lo walofa. Mai le babau I le whaababau, tu mau oe. O le papa, Amen. Open our mouth to chala o macho la mutu. Say o macho batu lo biinga. Ele oe. Ele oe. Ele
talo ta vita le tai au. Le tua ye fa matala mai o lo ngutu. O le tua na te au mai upo le vi inga yo tato ngutu. From our hearts you tato loto lo fio ai. Fatanga le nganga le nao le tua na te abatu le upo le vi inga. Upo le vi inga yo tato ngutu. Go. Yes. Yes. Oh, kosototo mama sam. Have faith, ya ile fatu tu ile upo tu mai ile tu tela mai. Le upo tu ile tu yo tato ngutu. Tato vivi ma tato wala langa. Ele oh masama. Alanga ile vi